le respect koa mila gagnena aminany filiny io zany nentiny hitako re bazeny zoklaire koa zany mila respect nefa zandrikely boka fara fa manome respect foana fa zoklaire tsy mametraka zavatra ho an'ny tena zandrikely avy afara fa reo mila tondra ma zany tolorana respect toa azonao za surane mety boka Majunga any tena hoe baziny dancehall tena Madagascar. Yao la famille Zandro Jab, Zouk Jab, Anadai Jabi, Rala Jabi, Adrek Zengatni Rex podcast, Merkamni, Bradanaka Flash J. Yeah, Faila Brunka Yak Manaf Nagati, Fabonze, Pranga Ibi, Manafu Baka Mujangai. Bon, Bou, Kikamobo, ça va? Ça va, man. Eu uma filhinha, mano, não vai morar porque eu não sei, passo ela tá no puxão ainda. Manafo marina ndraiky manafo tato tsy hitahita fa manafo miketriketriky ketriketriky tsy moramora manao titre un son de bobaboba hitako ndraiky ny publication no agny hoe namo aboaboaka le raha kitrikitrinao tagny izy tapatapany fa aboakanao saby rô tadianao e zany tadianao zegny antony tadiavako anao tsy nilo fa za misy raha mitaniako zegny hitako bokanao zegny manafo migito koa tsy ako anao mety mahitahita hoe raha tokony ambara zegny amin'ny feeling zay koa tsy ny feeling fa hoe ino ma bro de fampidiriko toka koragnanakazy fa ino ma bro zegny aviany hoe tsy aviany baka fa hoe iny zay tegna problème ny badimany magnano dancehall zay bro surtout hoe Majunga ao zay bro koa manafo Majunga manao nefa za mahita rô magnadima bro manafo Majunga ny maro mahay dancehall e soma jiaby lalireo fa reo zany problème manafo kely tafara fahitako anazy aminanakay azonao fahitako nanazy de fa resaka tsy instrué azonao isa raha zany tsy kobony zandreo aminany raha ty raha io mila ianara mila fakifakana mila miditra anatiny le movement azonao mila tafiditra tsara anatin'ny le movement zay vao araka ny be le raha fa zandre zany misafosafo hoe mahita style de musique io mipasy aminany radio toa de fa milanao zay keko hoe maro olo mety mitia lany dancehall afaka manao azao fa raha io mila haitsainky net hoe ino ma zany tena fandehan'le raha zegny mizipo karaha volaniko aminao za zay mahita zay bobaka nety manafo amin'ny Majunga bro magnadima ndraiky dancehall maro ndraiky hoe presque amin'ny tanàna jiaby ny presque magnano dancehall fa ro zandro amin'ny tanàna ao zay ro bobaka nety magnano dancehall fa tsy haiko zay iny tegna feeling iny tegna zegny raison zay mahatonga ro zegny tsy hita tegna tsy hita koa io zegny tsy haiko na hoe na manafo taloha zegny fa presque raha no taloha isaka jour ty zegny bitako nefa hoe tsy haiko na tsy haiko ino zay tegna problème ro bro lalire zany tena marina amina resaka dancehall foana io misy zoklaire eny jiaby taloha misy zoklaire eny jiaby eny soma tamin'androny io maromaro zoklaire wall de tamin'ny tanàna ta Majunga teneko zany za surane mety boka Majunga any tena hoe baziny dancehall tena Madagascar olo zay karaha hitako baka atao zay presque ro jiaby source-ndreo olo presque anao zay mizaha identité-ndreo zay anao mizaha manafo baka nagnano dancehall tamin'ny époque zegny na ro fa zokizokintsika zay anao mizaha identité-ndreo presque Mujanga jiaby kela olo reo za ndraiky zany ragnombokely za maheno la olo reo misoma alalreo fa mahay zany dancehall zany ane nefa zay am'zany mbola zandrikely amin'ny tanàna fa reo zoklaire fa misoma dancehall io basa raha io zany fazahoako anazy manafo amin'ny tanàna tena tompony raha io le blème amizay fa hitako anazy blème amizay tsy mifanampy azonao anatin'ny raha io zany karaha hoe misy ino ma zany filazana azy hiérarchie zany azao karaha ambara tongan'olona zany azao misy leader azonao reo mila toa de fa hoe manjaka tokana kamaroany de lasa samy manjaka aminany reheritreretiny azao fa tsy tongany aby raha io
mila fanampina fa ma zany fanolo-tanana amina ny tena jeunesse ho avy afara ndraiky mametraka raha azonao raha karakaran'izany mila mametraka koa volagninao zegny hoe resaka hiérarchie ty ro mainao dozy rô zay tsy nefa misy fotoagnany rô zay fa tsy magnano fa hoe tsy magneky hoe fa aloha eky raha ty hoe adoso am-pelatagnagnay hoe koa tsy mila ravegna amindrô zay raha io raha tsy amezandro maniry raha tsy amezandro ampômadio koa ke anenty le respect koa mila gagneny aminany filiny io zany nentiny hitako re baziny zoklaire koa zany mila respect nefa zandrikely boka afara fa manome respect foana fa zoklaire tsy mametraka zavatra ho an'ny tena zandrikely avy afara fa reo mila tondra ma zany tolorana respect to e azonao ro brada zokizoko zegny rô tsy rô zegny mety marigny koa resaka respect ty koa ne bro tegna ny marigny ndraiky zay koa avô koa io koa raiky bro raha hitako hoe des fois koa zany avy latsaka tamazenga bro raha nahita hoe fa maro manafo hitako tegna magnadima tegna grave bro resaka dancehall fa tsy haiko ino zay problème-n'olo olo zegny agnatin'ny feeling io rô tsy mety rô magnadima fa rô bro tsy malaza nenty tsy haiko nagnino sa hoe raha io tegna tsy mipasy agnatin'ny fiarahamoniny feeling io sa raha tsy ekeny fiarahamoniny feeling io sa fahazahoako anazy ndraiky tasta re bro zava hoe ribotojila yawa manafa amin'ny tanàna jiaby manafa amin'ny tanàna maro misy talenta zany amina resaka tena donc nefa nareo mbola agnatin'ny fikitragna foty ianao votika anenty koa dancehall mazenga koa zany manafa maro manana talent hoe talenta be tsy tena hoe raha hoe zany atao mitovy aminany hoe jamaïcain soma raha ty mety mahita tena côté tsara endreo koa reo aminany manafo amin'ny tanàna sérieux za sûr et certain ça fait bobaka be nireo makobo hoe lalireo misome angalatsika ohatra amina basta reny azonao iny boka raha volaniko zay azinao oro basta teo izy hoe tsy te donc fivolagnako izy zegny hoe talohan'ny layony talohan'ny basta ny fa maro manafo lagnadima azonao maro manafo lagnadima fa la olo igny zegny iza refo zegny hitako tamin'ny manafo jiaby nagnano dancehall na vita hoe ny représente hoe fa raha ty dancehall baka amin'ny tanàna ao koa azonao ty dancehall baka amin'ny tanàna ao fa hitako hoe izy baka hitalosy be tamarina onjogna le raha azonao fa izy zegny manafo baka tamin'ny tanàna atao zegny hoe fa ty même za boka izy tamin'ny somaro zegny injoniny mihitsy hoe Charlie Black ty ndraiky nagnano freestyle azonao ano zegny mihitsy le raha tiako volagniny bro koa ke hitanao jamaïcain azonao jamaïcain ndo tompony tena filiny ty azonao fa re zany maheno sondio aminany tena manafo gasy re mahita côté tsara koa aminanazy azonao indreo hoe misoma raha io tsara koa la olo reto azonao avô koa ary raha hitako ary koa karaha ty brosinao ro manafo magnano dancehall io fo koa comment zegny ino tsy haiko asanao koa mahita raha volagniko zay fa rô zegny mihira fa raha hirandrô zegny rô mahay fa raha io zegny koa izy koa zegny alegna amin'ny ligne droite zegny raha io mahitsy fa raha tsy mety manonga karaha igny azonao karaha nataony basta igny zao ty exemple izy sa hoe après izy tsy haiko zegny azovy koa zegny manafo zegny vita karaha igny hoe hitondra dancehall iny tamin'ny tanàna eto zegny injoninao zegny andesinao jusqu'à amin'ny andesinao amin'ny laolo jusqu'à laolo colombien azonao laolo en Europe agny zegny ty dancehall amin'ny agny zegny karaha ty iny collaboration ilaina amin'ny tanàna io za sûr za mety misy collaboration mandeha azonao atsika zao moa fa malalaka azonao misy réseau afaka tena mandeha misy lalireo manamidy tena instru misy lalireo mipasse instru azonao anao zany koa fa mahazo collaboration savana pose amin'ny instru ata manafo amin'ny tanàna eto misy maro za miteny aminanao aminany tena sehatra dancehall io misoma afaka manao festival ivelany ihany fa tsy de miboaka azonao tsy de hitatsika zany hoe mandeha amin'ny TV be zany le raha azonao raha karakara zany aminao bro ke izy zegny amin'ny en tant que amin'ny le œuvre-nao tompony zay bro quoi karakory zegny fagnandesanao izy amin'ny dancehall reveko za zany aminay botodila iny ezinao no za koa zany tamin'ny tanàna misomasoma raby de mifanena tena communauté tena ragamany azonao fandondona zoklaire reny zoklaire misoma dancehall reny de lasa tafiditra zao aminandra basy sondre ndraiky botodila iny karaha hoe ino ma zany hoe
fandona zay ndraiky zobinakay zao de mba misoma koa zany androany raha karakaran'izany zany anatin'ny filiny amin'ny tanàna any resaka mozika tsy de hoe zaka fa tena iaina amin'ny maboto amin'ny tanàna azao raha karakara zany fa izy po zay bro ke izy koa zegny anao koa mbola agnatin'ny miketrika fô anao jo zany anao zo mbola agnatin'ny miketrika fa anao ndraiky fa raha tamin'ny tsy 2017 managnaboanao olo son raiky olobe tsy milomay olobe tsy milomay sa 2018 mas fa 2019 izy ndraiky zany sonde fa vita fa ela fa izy navitana clipnazy iny 2019 commence tamiko koa zany hitanao tamizay izy mampiredative blanco misoma karaha ty neako hitanao koa fotony hitanao tamin'ny plateau eto zegny za zay bro tsy voatery za zay tsy kaiky hoe anao anao koa malaza zegny anao koa malaza anao ka iko fa naka zegny izy koa zay le raha misy importance zay fa même raha tsy hita zegny za mikaiky manafo koa azonao za mikaiky manafo zegny angalagna hevitra zegny karakory zegny agnanaovagna raha ty hoe fotony atsika tsy doko karaha ty koa zay mihitsy ny tena maro atsika tsy doko karaha ty avy amizay bro misy raha ray koa zegny hitako zegny raha nampalahelo za mariny koa kany shao na hitavako raha shao boana mihitsy aletsika exemple agnatin'ny raha io koa azonao igny zegny vedivadimany tamin'ny époque jo ty zay ro tsy mirespecte shao zegny amin'ny jo ty azonao nefa shao izy enjagna mariny tamin'ny époque bo sarotry hoe nitondrasagna rap ndraiky dancehall zay tagnatin'ny fiarahamonigny azonao fa la olo io zegny izy zegny nanagna tiako asa hoe nanagna courage zegny izy ny franchira raha zegny ndraiky manafo jiaby zegny ny foa alors que jo ty amizay jereo ny misy manafo zegny tany anao hoe izy masary magnano dancehall anao magnotany zareo shaoboana zay tsy hainy fa legnany misy ny mahay amizay zay tsy mirespecte izy koa azonao tsy izy zaraiky fedy agnatin'ny raha fa maro zegny agnatin'ny raha voavola agnatin'ny raha zay fa donc fa izy zegny ataoko exemple azy même ritomboana zay manafo amin'ny tanàna zao tsy mirespecte rô laolo igny nefa rô laolo igny hoe exemple karaha ataony igny araiky karaha ataony wawa jo ty tsy possible wawa jo ty tsy andy respecte docteur JB non tsy possible wawa jo tsy andy respecte mille clément zegny ke laolo reny avita raha azao karaha ohatra zao tsika aka ohatra hoe wawa zany fa misy festival nazy azonao izy zany fa manome tena sehatra raiky afaka ifampizarany aminany tena olo mitovy aminazy azonao hoe mikify la mozika iny zao za zany mijery tena parcours hoe zoukle ça va fa matonga laolo re tsy mirespecte anany zoukle ty zany aminanakay fandiniko anazy azonao io vlanko aminasika anao mandeha amin'ny quartier ro laolo tsy tegna hitanao tsy ajaindreo mihitsy e voanalohany tsy kobindreo hoe laolo reto niady be taminany mozika eto azonao na rapy na dancehall azao io nagnatin'ny manoro rappeur ry ty gadagada mahay tsy respecte n'olo mahay satria zoukle reny niady hoe raha ty eno azonao re le gadona voanalohany ndraiky hoe re wawawan tena tanora amin'ny tanàna azonao fa talohany io mety misy la mozika fa tsy mijerina ny mozika ny tanora olo azonao nilatsaka rap ty zany afaka tena miresaka tanora amin'ny tanàna zoukle io anisan'ny tena nandeha raha io ary atsika afaka tena miresaka an'izany fa tsy afaka mifamatra azao zoukle io solivakany taminany tena filiny ty donc re zany mérite respect fa zany reto zany tsy nanametrandreo zavatra azonao ohatra karaha ohatra hoe boîte na hoe zaka karahan'izany hoe ino ma zany hoe karaha neny wawa ohatra festival de hoe namana manao tena studio bavata raiky reo azonao oui karaha ataony bob boka nahitavao karaha zegny azonao izy ka zao ty misy studio ny bob jamaïque ao hoe studio raiky bavata be azonao afaka mirecruter manafo manodina nany tena la mozika ty azonao agnatin'ny studio ao koa azonao kitsikila olo amizay mandeha afaka ataondreo koa mamasivana koa ny aminany raha io zany problème azonao raha ny bro hitako mampalahelo mariny hoe anao mahita hoe regime daty tsy respecte ny zandry amin'ny tanàna ka avy am'izany ho azy io hoe zoukle reto tsy nametraka raha are tokony nametraka zavatra hitanao somary ma zany misy fototra misy fototra zany afaka tena ifandimbiasan'olona azao aminany re itiavandreo la mozika zany aminany fitiavandreo la mozika azonao fitiavandreo le raha tokony nasindreo zaka zany mipetraka teo mba ifandimbiasan'olo re mitiana anazy koa zany afaka ifampizarandreo nany raha ty azonao fa io zegny dikan'izay koa sy fazahoko raha volaninao zay anao koa fa magnano la mozika io zay anao koa fa nalaza anao zay tsy midoko amin'ny lazanao fa anao zay mila magnapetraka raha zegny ajan'olo baka anao respecten'olo après koa izy ndraiky tsy teneniko hoe irespecten'olo fa
mba hoe misy rantsana zany raha nataonao azonao mba mitohy zany fa tsy to de fa hoe tapaka azonao raha karakara zay hita mihitsy be mihitsy anizy zany misy fotoagna za misy mikoragna manafo mandeha magnaty manafo karaha regny karaha volako maposiandro mainy reto misy fotoagna zay mihina akato igny branche son son chaos i branchenao la olo tsy mirevy koa zany miafitra mety avy am'zany son brado iny ambarandreo misy koa ne manafo tsy de hoe toaster aby azonao tsy misoma izy fa hoe pieno foana misy koa misy rankeur tam jeunesse rô volako tamindreo adolescent volako rô zao adolescent hoe ino basy volako ma raha tandrignasandreo zany ty rô koa tsy nitandrigny karaha ataonay tamin'ny atsika jo adolescent tsika nitandrigny soandry sao ndritomboala ritomboala fiera hoe bro azonao nefa amizay jodi ro zandro mitanianao hoe zay tsy mahay zay nambaranao nefa anao mizaha hoe karaha ataony Mille Clément taloha zay idin rotsika taloha zegny rô zegny ilagnan'olo magnaraka rô zegny nikify rô agnaty lamoziky tsy afaka tsy mirespecte rô zegny anao tsy afaka karaha ataony jodi même zavaka ry olombelona rikiry anao tsy afaka tsy respecte rô mahay tsy possible tsika zo hoe teny hoe tsy izy azonao nefa rô zandro amizay zegny rô zandro rapera amy quartier ndraiky rô magnany zandro badman magnano daintsary reto sakindreo volana fa ry tomboala tsy izy azonao sakindreo volana fa ry sao tsy izy sakindreo volana fa ry big jim da igny reny tsy roilo koa azonao sandry reny mahery regny tsy izy ambarandreo fa ninety tegna an'izy koa sérieux zany reo zany koa are mila fifanajana zany mihitsy any blème io koa zay le solution zay baka hoe za raha tadiafo zay tsy haiko asanao misy avaly amizay fa hoe ino zay raha tokony ataondreo tsy haiko na raha tokony ataondreo zandro na raha tokony ataondry sao ry tomboala zay baka rô zandro mirespecte rô karaha ataony tomboala ne rô zandro koa fa tsy mirespecte izy nefa fokofokena agnatin'ny Facebook ao sery na misy sondro zandro miaraka tsy reveny izy fa mikozy kopoko mihitsy aby koa pena zoky le reo fa zaka tokony ataony zandro ndraiky fa hitako anazy juste mametraka fifanajana entre tena lehibe sy kely azonao hoe ty taloha ty zany fa misy raha maro ainy ana zany devant n'olo bevata ana tsy tokony hiteny fa na tokony hieno zany tena mariny azonao ana tsy tokony hiteny fa na tokony hieno basa re tokony mihenona zoukler etsy anky fa raha vao re tsy henona zoukler eny reo anao zany danindreo zoukler koa mavita ane matoa nisy andreo azonao sanao bavy zaka teneko sérieux zany ça va zay bro fa akoatrany alohany agnapitrako question farany bro hoe ke ino ma bro zay ketrikinao joty izy ino zay ketriky ma avy ao joty mety semaine ty donc mety misy tena raha vaovao mety atolotra manafo mbola hijery date zao hipartage ko anazy aminandreo zaka io koa vao vita somary misy blème kely raha io mbola fa ino ma zany famboarina tsara zany mihinana andreo zay ny tena marina atoato clip be izy io mandeha anarana mifanta zay titre anazy mifanta kabariky resaka vehivavy afro ndraiky ewa afro fusion ndraiky lery kenao zao zegny mba managna eritreritry zay anao mbola ipodiketriky dancehall fa anao fa sakarakory misy dancehall maromaro koa ne hoavy fa mbola tsy ataoko hoe misy daty fa anaty manao anazy zao misy raha azokonao mariny azonao tsaka tamin'ny époque anao tafidriky tagnatin'ny label ny Waza Style baka anao après amizay tsy haiko ino suite izy fa anao bro après anao reo mbola managna fagniriagna fidriky agnatin'ny label bro ndraiky sakarakory position anao misy mikaiky koa za ndraiky zany misy mikaiky mety raha milamina aminanakay fifanarana condition androzy za mandeha koa fa tsy mety ma izy koa zegny karaha hoe za tsy mizany tsy magnamiatsigna azovy fa izy koa zegny araiky magnano fling karaha type karaha tiako volagny izy label zay mikaiky anao zay label zegny izy tsy rô zay tsy managna liony dancehall zay agnatin'ny rotopie label zegny io fa anao zay midriky agnatin'ny label amizay zegny anao tade andegnano son tsy mifagnaraka le raha inspiranao koa azonao zay nefa zegny rô zegny tompiny rô mampandeha raha jiaby mikasika anao zegny imbo karaha volaniko zegny ino misy mampakivy za sa raiky hoe tonga de mpidiriko amizay raha tiako volagny nefa
anao zay nao tanao no batman be bro io fa anao mpidirahandreo la olo mandeha magnano pédicali azonao fôtanao midika ty labelindro fa ya tena marina amin'andro reny ndraiky ane tena marina raha koranesinao zany anao zany raha voatafiditra anatin'ny tena ohatra zao label le bande kely hitanao tareny misy tena talon anazy azonao misy personnalité azonao de mila ovandy eo tsy haiko na hoe fitenenako anazy manko travesti imagine eo azonao hoe na zany avadika andeha karaha zay azonao anao mila avadika andeha olo hafa nefa rô zany mikaiky anao baka akagny zegny nahitavandreo anao zay ty pochon ty koa azonao ty raha ty eo fa anao midika amindreo zegny anao mila avadikindreo anao baka akagny joby eo fa anao mila andeha avadikindreo mena to de fa grave aminanakay alongany tsy mety aminaka fa mozika ndraiky reveko za misoma rythme zegny re rythme hitanao rythme zegny hitako mbo metimety karaha sakafo teneniko aminao hoe an'androany anao mahita tena vary aminany mafelika maraina mahita pizza afaka maraina mahita tacos raha karakaran'izany zany la mozika aminanakay raha hoe izy miovaova hoe tsaratsara mahita raha za vaovao azonao mety hoaniko tsara za manano hoe azonao fa igny hitako zany hoe misy fotoagna bro za malahelo amin'ny raha karaha io fo za misy inspiration manafoare io fo regninao izy magnano hoe tafiditra anaty label karaha zegny izy tananao maregny son baka akao io midriky magnano son mangotingoty nefa anao mizaha izy zegny izy ni mablanco maviandro mainty magnano inspira karaha hoe vadiky nety la olo ty tenendreo avô amizay izy vadiky tsy raha fatafopody izy amizay pody baka koa fa tsy raha mety amizay azonao hoe za ty pody amy raha nataoko taloha iny ça fait very izy ke koa nany mandeha amin'andro raha karahan'ireny to de fa lalana ino ma zany fitenenana zany sens unique yawa anao fa any de fa very any anao fa tsy possible ndraiky ne za mahita zo za teo mivolagna fa talentandreo mahano ma tsy atokisanao tampoko za mikorokoragna amin'ny manimanafo ako mihirahira maromaro io ne volagny aby baka amitsy fisiagna volagny mamitry agnaty label ao ndraiky managera jiaby mandeha mivolagna aminao hoe fa raha ty volagny lavadiky vola fa le talentanao tsy mampidriky vola ho izy fa ndraindray ndraiky eny misy marina raha tenenindreo azonao ça fait la olo reto mety misy équipe reo ohatra ataontsika anaty label zany hoe misy équipe mamola vola raha re zany mety maheno tendance et tout azonao afaka tena mametraka re hoe karakaran'ity ndreo mety atao azonao mila commercialisena le raha fa izy aminan'iny ndraiky tokony manana viny tena artiste izy normalement fankamaroany za sura mety tsisy fa izy boka mbarako raha io zegny fahitavako izy bro fa anao koa zegny idrika anaty label io direct hoe evranao jiaby zay contrôlendreo zay fahitavako izy azonao no zay production anao miaraka amin'ny talentanao jiaby zay mbarako igny contrôlendreo la olo zay misy signature zany mihitsy ane ataonao aminazy ty tsy izy anao zay vola fa raha ataonao io izy ro vola aminao fa io tsy izy fa araiky hitanao tsy izy volanindreo ty izy azonao fa ro amizay hitako aminany amizay anao miala baka anao amizay izy koa fa tsy fagnaraka anareo zay anao miala agnatin'ny label après anao fa netatra farany io ça fait reo nefa misy tena fipetrarandreo aminan'iny matory manatso anao aza anao tatra farany amin'ny io koa fa itsy koa guerrier ne tsy maintsy mila miady jusqu'à ny farany koa na mafananandro rana ipody afara tsy hitako ata ino varany aza ana zany manao raha mila vitandra jusqu'à ny farany karaha raha ataondreo koa aza manandro rana tsy maintsy mila continuation anazy fa tsy possible raha hoe nendroany na anao dia maray de fa samy vita salota de fa misy ro ka magnano hoe label magnapodiky renky anao zay miala amindreo zegny anao apotendreo koa mety possible zany tsy haitsika mety misy zany sérieux raha anao jiaby zay tanandreo zegny tsisy amaizandronao azonao ary ndraiky ane raha ohatra re hitana tena muzie hoe sondinao re raha hitana sondiny tsy possible anany namorona anazy fa ro tsy agny volagninreo aminao fa tsy azonao ampiasaigna raha io araka misy manao an'izany tsy azonao ampiasaigna raha io hoe na tsy afaka miran'iny aminanao irany label fa vitsivitsy ndraiky ka zany amin'ny tanàna hoe Madagasikara fa izy koa hitako amindreo laolo zay ka surtout zegny anao hoe hitandreo anao misy talenta anao manafy tsisy raha izy zegny anao zay kindaindreo baka amin'ny lambasikinao baka isaka amin'ny hany ahoanigninao isaka amin'ny grave isaka amin'ny raha boka anao jiaby zay kindaindreo aminao koa
takany titre afaka ahodinandreo jiaby titre ataonao iny zany to de fa zany titre ty andreo atao nefa nonjay fandereka anao sy tafaboaka koa mila miady sery anao mila miady mary koa boaka iny zay bro message nao faraparany amin'ny manafo jiaby amin'ny tanàna koa paraporangnatsika teo zegny bro surtout au niveau de respect zay vers rozokozokotsika taloha koa ka zany mihitsy yo nany rude boy zay anaty muzika zay mikify muzika le raha atao tsisy farany fa hoe anato de fa manao tsy mila taperina to le raha fa mila tohizana isika ny farany fa ho an'ny Zoukler iny mendrika tena hoe amena fanajana fa tsy resaka hoe hiérarchie koa na hoe Zoukler amena fanajana io mila manome fanajana na zandrikely koa dikan'izany zany fifanajana ndro ilainy zandry reo azao hoe mifanaja zany na be na kely azonao mifanome conseil Zoukler ndraiky manome Zoukler manome fa tsy ary tsy mitandreno karaha teneko hoe ankilan'olobe ana tsy mila tamy korana fa na mila mandeha maro amizay na mahazo connaissance bobabobaka raha karakaran'izay bigo be na ny tena frère jiaby mikify dans salle ok bro ça va zay fa bon taperitsika eto fligny ty bro fa merci bro nandalo bro za koa bro mahita fligninao hafa mandalo ana evranao critiqueko bro nanao kaikoty za tsy magnaratsy bro fa za micritique zay koa tsy mety koa hitako misy raha tokony koragny zegny za mikaiky anao zegny amponao de ty anao koa mazoto quoi ça va quoi za koa faly be zao ndraisina reny androany manafo à l'aise be quoi ça va ok bro ça va bon merci aminareo jiaby za koa zegny podcastnay eto niaty fa za toujours mikaiky manafo tsy voatery olo malaza zegny fotony zegny eto zegny sujet fo mitondra invité fa tsy invité mitondra sujet quoi comme efa misy sujet zay za pikaiky quoi karaha zegny nakafa tsy voatery ke hoe anao nanao malaza nanao karakory tsy agny nety objectif nakafa za misy raha tiako voanao fognatin'le raha zay koa voaovako sa izy koa tsy voaovako bon merci aminao bro nakafa ça va